Pini nanglitum aphan press media atum aphan nangkehang nangkok ke lapu henlo, patumi nelitum la Barilong Leving along mate Ruilangso pathu aklam along APHLC atum dak mass joining program kepado along nelitum ladak Ruilangso arong along nelitum aphan don la BJP booth committee ahin pen ke nelitum condemn lo, chedondun thekthe. Alanglitum ahok helam dak ke ilitum rat aphan kemanghu. Lasi nelitum pini nanglitum aphan nangkehang nangkok ke lam klar chi nangchipiji pusi nanglitum aphan nangkehang iklo. Lasi patumi la Ruilangso havar arong along nelitum aphan booth committee aphan pudam elote nangpamanghulo, lake ahok helam. Nelitum kedamtang ko-an tame MP election ahut tame nelitum si ladak BJP si hai, lapen MLA election ahut ta nelitum si hai, lapen non keba MAC election ahut ta nelitum si haibom ladak ke. Lasi dak ke APHLC atum ke nanghai un-e. Lapen ke rong asor aphan inut banghini aphan ladak nelitum tovar kedam tame alanglitum khangdun chekpo, alanglitum si hangbor-ipo, alanglitum si la puhu tame alanglitum si karvak. Lasi nelitum ladak ke nelitum la Barilong Leving along nelitum a committee ta dak dolo. Lapen rong asar tame atum nelitum dak Barilong Leving along ke rong 14 arong asar do. Bonsitame nelitum ladak ke rong asar atum aphan anta pachetongdun longle. Nelitum sob ladak nelitum kedo kesung chechini, nelitum ladak ke wildlife sanctuary area. Lasi nelitum ke ladak ke kopima sorkar kedo alongsi nelitum ke dodun nangji. Sorkar along dodun nangji pute non nelitum ke pilo BJP si dak ke ruling bom, lasi nelitum dak Langpher pen chitoidun akehai Sar Madhuram Lekthe, Langpher MAC, anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM, nelitum aphan dak ko-an un-e, nelitum la Barilong area Riyap angkang aphan nelitum aphan nangkanghon ko-an un-e. Non kedamtang hopta irui ni si dolang nelitum aphan sorkari gaonbura appointment ta nangpi-iklo nelitum aphan. Lapen ke non second phase nelitum aphan JJM scheme, Jal Jeevan Mission scheme sitame nelitum aphan la Barilong a-polling angkang along nelitum aphan hum 7 a-scheme nelitum aphan nangdengpi pon-elo. Lapen ke la hum 7 along sitame nelitum aphan geotag ke nang kuri laplo. Lasi non la MP election damdet nelitum aphan la JJM scheme tame nelitum aphan nangvanpipo. Tangte lapen tangte nanglitum aphan, nanglitum BJP sorkar vangdet pen nanglitum aphan pine rong mat kerap long uluk ma? O, nelitum BJP sorkar vangdet pen longlo, kedamtang asorkar ke an-o sitame la non asorkar vang ke nelitum la hemso sitame longdun-iklo. Lapen ke Orunodoi la muhi, pine arloso osomar tame longdunlo. Ration card sitame edontin ta aphrang pen, aphrang an kekom pen non ke edontin ta nelitum la document kechok an ke nelitum ke ration card ke long-ik laplo. Tovar abang sitame non, tovar tame non abang ke nang sanction pi-etlo. Dolong sitame la Patradisa hanging bridge adolong along sitame nelitum aphan non abang ke dak ako bridge nangthik pi-etlo, 20 crore pusi pu. Work order pi cholo, tender call-etlo tahon, lasi nelitum aphan ke BJP sorkar ke nanglangpiklo nelitum aphan ke. Tangte nang nelitum la Barilong Leving along ke BJP si dothippo, lasi non MP election Amarsing Tisso sir aphan ta nelitum aphan ke ongdung a-vote pen dak pen nelitum pahaidunpo. Nelitum a-vote ahongkha ke 1225 ta. Mate kalo, 1025 a-voter do. Lapen nelitum abang ke 50% abang ke nelitum BJP aphansi pipo pusi pini nanglitum media angno pen nangchechak un-edetlo. Patumi APHLC mass joining along BJP, Congress, ASDC rothom a-party atum don 300 sose ahemtun atum APHLC chepa-okdun pu ko-an ahok lo? Lake ahok he alam lake chobai thektheklo, la APHLC atum ke la rong atok ano, la keduk nai nai, mane kave nai nai adim dampo latum ke monit aphan chongthui chobai asonsi akam klemklem. Lasi lason klembom pulote nelitum BJP ahin pen ta nelitum ke lake condemn lo. Lasi lason monit aphan kepamanghu lapen aning kephalangno ason klembom lang pulote nelitum ke latum aphan ke ning kroidun thekthe. Lapen ke isi alam, arta kijumhek nimsupimar atum aphan voter list avepin pen latum aphan atumi Ruilangso, la Ruilangso Songsar Terang arong along mass joining program ajaimek kedeng pon ahut ta, arta kijumhek atum aphan ta voter list kavepin aphan ta thang chinipin, latum chinipin pen amen list en pensi latum aphan pa-ok pondet lake, laso alam abang ke, labang ke chokchepik alam lo. Atheke lahai atum ke arta kijumhek lang apor ke thang chini lahai atum aphan te lo kecharli osomar lang, arta ta 12-13 bosor avelang lahai atum aphan ason along ke keja pon abang ke chokche-o alam lo, lasi nelitum ahin pen ta BJP pen ta condemn lo. Lapen ke isi alam ladak ako isi alam abang lalo je, BJP amen en pen bang 100 sose po atumi, la members atum, BJP klem workers atum aphan ta ala papa-okdunpo alamthe ke lake klardak pen neli pachini abang lalo ajok chobai alam. Non alanglitum ta neli ke isi pudamlo pulote dak Ruilangso ke nelitum helo agaonbura lo, neli ke lahai ke nelitum arong amekar mithur aphan ke nelitum arong arat aphan ke nelitum chini, la komat party lo, ma party pu nelitum chini. Lasi neli abang ke nanglitum pu nangji kipuji alam ke lahenlo, neli pu Barirong Levin Mohila President iklo neli thekthedet seta. Si non dak Ruilangso tumi arni ladak Kathar atum mane meeting nangpangni. Lake je alangtum kipupon ke ladak mane BJP amonit an aphan tame lake LPLC lo pusi alangtum mass joining pon-ikdetlo. Lake pon-ik ke lake latum ke mane kachinine, mate rong aso kachinine kejoi mate tovar kedam ason hangpon-iklo. Lapen latum aphan meeting nang-ingdun tha pu hangponlo, meeting nang-ingdun-iklo pusi neliphan nangchethan la mohila atum ik ke. Anke la chethan mer abang ingdunlo. Anke aphi abang ke amen abang a-list thapon-ikdetlo, aphi amen hanglo latum aphan. Tame latum aphan kehang abang ke latum ke je netum ke je Kathar amonit pu latum abang ke chinine, mane netum ke BJP amonit apot pusi latum abang ke pi apotsi netum aphan ne men nanghang ma, latum abang chemanghu-iklo. Amatsi latum aphan ta amen taramdet, amatsi latum ta hanglo lapen damlo lapen arjap-iklo. Lapen aphi ke muffler vak-iklo. Muffler vak-ikdet pen tame latum abang ke chichini-ik, pi apotsi nephan muffler nangkarvak ma. Lasi lason abang me alangtum maningje abang ke bang 300 sose amonit an mane BJP pen je LPLC anatthu kedun pusi alangtum kaningje tame labang ke kali. Pi do mane dak nelitum Ruilangso arong adon aphai ke nelitum ke don 100 ansi dochot nelitum ke. Lasi non nelitum abang ke la do-an arat atum anta nelitum ke sorkar koloma nelitum ke lasi dothipji. Je nelitum ke chelarle. Lapen nelitum aphan ke ason ason nangrap ta nangraplo. Je EM sir kehai pen nelitum aphan hemso ta nangpi-iklo. Lapen nelitum gas nang, gas ta nelitum long-iklo. Lapen non nelitum hem keduk kelak atum aphan tame Orunodoi ta pi-iklo. Lapen kerap nelitum BJP sorkar pen nelitum mohila atum tame ason ason kerap long-iklo. Lapen non nelitum aphan ta tovar sitame lang tame nelitum akesung kenangsotlo, nelitum sung-olo labang ke. Keso kun-e sitame nelitum doctor pharmacy chepon ta nelitum sungpik. Sitame lahai alam tame itum EM sir mate CM sir atum aphan tame itum alam pen kachupudun pen itum aphan nanglang iklo, tovar tame itum aphan nangpi iklo. Tovar lapen lang pen itum aphan nangpi iklo. Lasi nelitum ke non sitame nelitum ke BJP si dothipji nelitum ke. Kali sir lake. Ahok alam kali lake. Tame nelitum ke hedi ladak meeting do nangdun thap si he. Itum nangdun chok. Tame nelitum aphan ke hedi neli men nangthap pondetlo. Amatsi itum ke ajam nangkoklo, mafla chabla nangkoklo. Neli men nanghangdet amatsi he. Si nelitum ke anta BJP pensi nelitum ke dothipji. BJP si nelitum ke ahok. Te tangte nangtum non kevangji MP election pathut ke nanglitum komat aphansi nanglitum ning chethelo? BJP aphansi ning chethe nelitum ke. Tumi nelitum aphan la mafla nangkarvek ke nelitum chinilor pen nangdun ta kali. Si nelitum ke la BJP si nelitum ke dothipji. Jong he nangbai angchok kai tame nelitum la si dothippo. Tangte ni nanglitum BJP sorkar kedodun pen nanglitum BJP sorkar along nanglitum PP si langtum ale ke longdun iklo? Ale ke Orunodoi ta longlo. Ke lason ration card ta nelitum longlo. Lapen kaprek kaprek ke nanglitum ke? Kaprek kaprek ke la hemso ta longpo, long-etlo. Ke la tovar ta longlo. Longlaplo anta.